Былыр, бүгүн, кэлин алтан көмүһү ыллатар Күндүл ювелирнай хампаанньа. Тото Чоко шоколад, клубника уонна сибэкки тапталы, махталы биллэрэр истиҥ бэлэхтэр. Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара Красильников аатынан уулусса уон ахсыс нүмердээх дьиэтигэр эт-үүт диэн саха бэйэ аһын лааппыта арылынна. Бүлүү, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Чурапчы, Таатта улуустарын этэ, Горнай ас Таатта баайаҕа үүттэрэ, СХПК Чурапчы арыыта халбаһыылара, Өлүөхүмэ сыыра, Ньидьили собото, Таймалыыр уомуля, Сунтаар Татыына бичиэнньэлэрэ туортара, араас улуус полуфабрикаттара, Амма Нам улуустарын мүөттэрэ удамыр сыанаҕа атыыга бааллар. Красильников аатынан уулусса уон ахсыс нүмердээх дьиэтигэр эт-үүт саха бэйэһин лааппытыгар күннэтэ күүтэбит. Арт алгыс. Бэчээт эйгэтигэр эн эрэллээх көмөлөһөөччү. Уонтан тахса сыл арт алгыс үрдүк хаачыстыбалаах оҥоһуктарынан дьону үөрдэр. Хас биирдии сакааһы тапталынан алгыһынан тиһэҕэр тиэрдэбит. Эһиги идеяҕытын олоххо киллэрэбит. Арт алгыс эн айар аартыккар аргыс. Эксклюзивные шелковые платки Алаха. Былыргы дьылым былдьаһыктааҕын быдан анараа өттүгэр урукку дьылым охсуһуулааҕын улаҕа өттүгэр ойон тахсар күннээх охсон баранар мастаах уолан угут тууруулаах орто туруу дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Үүмүт үтүө киэһэнэн, кэлбит кэрэ чаһынан Сахам сирин олохтоохторо. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания түһүлгэтигэр төрдүс төгүлүн ыытыллар эдэр олоҥхоһуттарга Олоҥхо баатыл күрэс саҕаланна. Бу ый устата хас субуота ахсын аһаҕас эпииргэ норуот тылынан уус-уран баайын, сүөгэйин, тылын өһүн истиэххит уонна чаҕылхай кирсиилэри көрүөххүт. Олоҥхо баатыл муҥутуур кыайыылааҕа 500 тыһыынча уу хаччыннан наҕараадаланыаҕа. Ону тэҥэ көрөөччү биһирэбилэ анал аат 100 тыһыынча, кэскиллээх олоҥхоһут анал аат кыайыылааҕа 5 тыһыынча уу хаччыннан наҕараадаланыахтара. Олоҥхо баатыл биэриитин иилээн-саҕалаан ыытыахпыт Станислав Иванов. Василина Шарина Улан. Биэрии биһиги республикабыт төрүт тылын харыстыыр уонна сайыннарар бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Сүрүн сыала-соруга олоҕурбут уонна аныгы ньыманнан олоҥхону толоруу, ону тэҥэ эдэр ыччакка үөрэтии, тарҕатыы, тириэрдии буолар. Бүгүҥҥү Олоҥхо Баатыл күрэххэ республикабыт араас муннугуттан 18 саастарыттан 35 саастарыгар диэри ыччат дьон кыттыахтара. Ол курдук кыттааччыларбытын билиһиннэрэбит. Айтал Винокуров. Егор Никифоров. Мария Борисова. Марфа Аммосова. Нарьяна Шамаева. Никита Аянитов. Полина Горохова. Сандара Слепцова. Эрик Егоров. Уонна Уйгулан Гоголев. Бүгүн кыттааччылар олоҥхону олоҕурбут ньыманан толорон иһитиннэриэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэр, сэргэ хэҥэрээччилэр олоҥхо аптаах-алыптаах эйгэтигэр биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Хас биэрии ахсын Олоҥхо баатыл кыттааччыларын таһымын музыковедтар, наука, тыл үөрэхтээхтэрэ уонна бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьон сыаналыахтара уонна бастыҥ олоҥхоһуту талыахтара. Бүгүҥҥү биэрии дьүүллүүр сүбэтэ. Айталина Кузьмина, филологическай наука доктора, кандидата, гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын институтун научнай үлэһитэ. Петр Тихонов Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна олоҥхоһут. Зоя Стрекаловская, культурология кандидата, Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун проректора, доцент, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын ыччат политикатын туйгуна. Быйылгы Олоҥхо баатыл ааспыт сыллартан уратыта диэн буолар. Быйылгы кыттааччыларбыт нэдиэлэҕэ Олоҥхону үөрэтиигэ олохторун анаабыт чинчийээччилэри итиэннэ олоҥхо аптаах-алыптаах тылын-өһүн ис сүрэхтэригэр иҥэрбит, үөрэппит олоҥхоһуттары кытта көрсүөхтэрэ. Бу нэдиэлэҕэ биһиги кыттааччыларбыт Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын култууратын туйгуна, алгысчыт, олоҥхоһут Петр Максимович Тихоновы кытта көрсөн, олоҥхо алыптаах эйгэтигэр сүбэ-ама ыллылар, үөрэннилэр. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги ыччаттарбытын Петр Максимович истиэҕэ, көрүөҕэ, олоҥхолорун дьүүллүөҕэ. Бүгүн быйылгы Олоҥхо батылга 10 киһи кыттар. Бастакы кыттааччыбытын кытары билсиэххэйиҥ. Аата Нарыйаана Шамаева. Кини биһигин ыйаабыт сирэ Бүлүү улууһун Тааһаҕар нэһилиэгэ. Толору сааһа 20, ырыа-тойук аргыстаах кыыс сэттэ сааһыттан норуот тылынан уус-уран айымньытыгар уһуйуллан барбыта. Такайбыт киһитинэн Саха Республикатын культуратын уонна үөрэҕириитин туйгуна энтузиаст Маргарита Егоровна Григорьеваны ааттыыр. Нарыйаана олоҥхо дойдутун оҕотобун, олоҥхо ыһыаҕа, куйуур олоҥхото, муҥха олоҥхото республикатааҕы күрэстэр кыттыылааҕа, эдэр олоҥхоһут Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун үһүс курсун устудьуона буолар. Былыргы дьылым быһылааннаах мындаатыгар урукку дьылым охсуһуулаах улханыгар эрэгэтээҕи дьылым этиһиилээх эккинигэр халлаан сычырыы таба кулгаан кэрэн саҕа бэйэтэ тоҥус киһи туутун курдук дьурулаан уһаан саха киһи хайыһарын курдук халыйан тарҕанан 90 туут балык 90 тулааһынан 80 анды балык арҕаһын уоҕун абырыылланан 70 тиит балык сиһин уоҕунан тирээһинэн 9 арсыын кумаанан дубайданан 8 арсыын кумааны ардайданан Сэттэр сыын кумаанын чиппиэһиннэнэн, тохтор муора тоҕойдонон, устар муора улаҕанан, кыйаар муора кытыыланан, итии муора киннэнэн, буор хайма дьоҕлонон, ууннан үөстэрэ, уруоннан буордана, отунан кырыстанан, орто төһүү дойду оҥоһуллубут эбит. Олус диэтэх дьон ким олороллор эбитэй диир буоллаххына, ыйыы сиэнэ алах оҕонньор иэйэхсит сиэн элэх эмээхсин үөскээн төрөөн үөдүйэн олорбуттар эбит. Кинилэр дьиэтэх дьон улахан уоллара Ахтылгыҥҥа төрүөбүт Адьына Боотур, отту уоллара Күһэлгэҥҥэ төрүөбүт Күһэҥэ Боотур, Оччуй уол Уордаах Хаарылатта Сүүлэдьин Боотур эбит. Кыыстара буолан тоҕус былас суоттаадын Ыкаан Куо диэн эбит. Сүүлэдьин Боотур тоҕус былас дондойор сотолоох эбит, уолах тиит отто чууккатын курдук луктаах эбит, үс былас өрүбүөр өттүктээх эбит, биэс былас биэкэр бииллээх эбит, аҕыс былас даабыдары буура сарыннаах эбит, кулу куллугур моойдоох эбит, толобон күн толобоно чуурдаах эбит, аламай күн сардаҥата харахтаах эбит, атыыр ымынньыата курдук алаччы көмүк харахтаах эбит, уон тоҥнорун туруору туппут курдук далан хамсыырдар бахтаах эбит. Сүүлэлдьин Боотур быһый санаата быаннарыгар баппата, холуон санаата холонугар баппата, күүстээх санаата көбдөгөр баппата, саарылаа уктаах саабылаан батыйата сулбу тардан ылан алтыннаах алааһыгар сүүрэн киирбитэ, хара быры туруҥнатан үс түүннээх күнү мэлдьи өрөҥиэттэ турбута. Бу yeri kus kurduk ölür sülek Sonoğu satır kurduk Содуомнык дойдута ханна эрэ буолла Туртая турар суга суорулла охсуллан Субайхана тохтубата ночод буолар эбит. Эр татай оҕолор. Ол гынан быыттыгынан быаппата оппуоһунан уорданна. Аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду диэки көрөн кэбиспитэ. 88 атыыр сылга аарыгыран иһэр эбит. Күөн килбэр, көҕүл күүлэр, тугул туллар, туйах хараары, уордаах хаарыл аата аҕыс салаалаах ача күөх оту аһаан аһаа аһыы сырыттаҕына үрүҥ көмүһүнэн сардьыгыначчы ииктээбитэ, хара көмүһүнэн сардьыгыначчы саахтаабыта, көйүүлээх ойбон саҕа көйүм хайым таныыта быһа тыбырталыырбыта. Тыбырдахпын, тыккырыспын, анньаа Бүдүрүйбэт сүөхтээх, уларыйбат уллуҥнаах, аралдьыйбат өйдөөх, эн мин иччиҥ буолуҥ доо, айыттан айыллыбыт, айылгылаах, Дьүгэйтэн төлөкөлөөх, иэйэхситтэн илгэлээх, иччигэйим, эн буолуоҥ доо, анньаа, анньаа. Онуоха туран Сүүлэдьин Боотур бэс бэс ыҥырыыны туруорутуппут курдук далан хамсыытар баанан хаба тарданан киҥкиниир киэҥ халлаан битээ буолбут эндир иҥһэтин уолах түү тоту чуукарын курдук уллуҥаан уган баран харалдьыттан көппөт сөҕүдосу суодас гынан биирдэ бэрис гынан көстөр да күлүс гынан этэ баар этэ барыс гынан барда быһыылаах. Налыбыт. Үтүө киэһэннэн Сылын аайы Бүлүү Тааһаҕарыттан Шамаевтар аймахтан кэлэн кытталлара үчүгэй баҕайы. Бу быйыл балтылара Нарыйаана кэлбит уонна бу бэйэтин биир дойдулааҕын Сэмэн Харатаайап Сүүлэлдьин Боотур диэн үрдээх үчүгэй олоҥхолоох, ол олоҥхону толорон иһитиннэрдэ. Уонна оттон бу истэргэ үчүгэй баҕайы. Кылыһахтаах, тойуга үчүгэй баҕайы, уонна бу кылгас кэмиһигэр икки уобараһы бухатыыры уонна бу бухатыыр атын арыйан көрдөрдө. Оттон ол гынан ити музыкаҕа мин мэһэйдэттим. Хайдах эрэ бу этэр кэмигэр киһини аралдьытар, хайдах эрэ мэһэйдиир курдук эбит. Оннаттан ситиһиини баҕарабын. Махтал. Нарьяна тон бастакы хаҕалыыр буолан кыратык долгуйара биллэр. Ол эрэн кини бу кыра эрдэҕиттэн олоҥхоҕо уһуйуллубут Маргарита Егоровнаҕа дьарыктаммыта өтө көстөр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын мин. Олоҥхоҕун олус хөптөөхтүк кылгаппыккын, ол эбэтэр холобур олоҥхо сэһэнин уонна бу бухатыыр тойугун уонна ат ырыатын дьүөрэлээн бу кылгас бириэмэ иһигэр олус үчүгэйдик толордун диэн мин биһирии иһиттим уонна көрдүм. Ситиһиини баҕарабыт Нарьянаҕа биһиги. Махтал. Петр Максимович, эбэн этиэххин сөп. Эбэн диэн бу Семен Каратаев кинити ырыата, ат ырыата, бу ырыата ньуучалыы так популярнай. Ити матыыбынан ат ырыатын элбэх киһи толорор. Онон бу Бүлүү оскуолата үрдээх күстээх, үрдээх үчүгэй үлэлиир дьоннор. Ону утумнаан бу эдэр киһи маннык улахан республиканскай күрэххэ кыттыбытын үчүгэй диэмин, эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны сайдан иһиэҕин. Уоннаттан биири үгэс быһыытынан этэргэ бастакы билэтэн аһарбыттарын курдук бу доҕуһаллааһын урукку өттүгэр, холобур былыргы өттүгэр хайдары оччо-бачча иһиллибэт буолар этэ. Ол гынан баран бу саҥа диэн саҥа быһыытынан эмиэ сэргэх диэммин этиэхпин баҕарабын. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги быһа аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Билигин иккис нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсүөххэйиҥ. Кини Хаҥалас улууһуттан силистээх, билигин Дьокуускай куоракка олорор Эрик Егоров. Кини Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона, толору сааһа 18. Эрик 9 сааһыттан олоҥхо аптаах-алыптаах тылын-өһүн үөрэтэр. Ону таһынан кини оһуохайдыыр итиэннэ боксанан дьарыктанар. Олоҥхоҕо уһуйааччыта Надежда Михайловна Маркова буолар. Эрик сөбүлээн аахпыт айымньыларынан Чэмэриллэ Чээчик уонна Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо. Эдэр олоҥхоһут олоҥхо түһүлгэлэригэр кыттан турардаах. Олоҥхо баай тыла-өһө айар иэйиибин уһугуннарар, санаабын сааһылыыр, олоххо суолбун ыйар, иитэр, такайар диэн этэр. Еремей Петрович Яковлев Той Дьэримэй Чэмириллэ Чээчик олоҥхотуттан быһа тарды. Көҕүрүллэ баай тойон аҕалаах, көҕүрүмэ баай хотун ийэлээх, дьэрэгэлигэн кутаа уот сырыылаах, тэмэлгэн элэмэ саттаах, аатым барыа диэн арыҥах маһатыллаабатах, сураҕым суураллыа диэн сүлдүлүҥ уҥуордаабатах, Чуумпууну долгуппат чэмириллэ чээчик арҕаа халлаан алын өттүн диэки айаннаан түһэниэн оҕурүмэрэ кунан муоһун курдук өйөһөн үөскээбит үтүө убайа үүт күлүүтүгэр киирэн балыктаан багдайа турарыгар батыгыратан тиийэн ыраас дьэҥкэ күөмэйинэн ыллаан сыыйа барда үһү. Быстыңы кырдың кыл Өстөгөл тугуттан Тиер сөрөгөр Кысты кугун сыға Кыркыйыға Тыңныры тойықтынан Өске бет көз бөлгөдөй бұқытыр ден бар. Ол жетін орто дойдода Аллары дойдо оттықтырыда Анда ол жытында кирбекке кимді ойо қылбыққа кеченен ағай олар оны эйехе ойох оғылы бардым бұдалығынақ бұдан бұрастым. Ди турда. Онуха боллағы бая улуу жалы бэла кырдьыга эттиҥ диэн кынчайан көрбөтө, хаалары тылластыҥ диэн хайыан көрбөтө. Балтада киһи маргыйа барбата. Аҕыс салаалаах алчаҕылхан кымньыытын ат сылгытын солууратынан соруйан кэбиспитигэр ыраас буортан ыстаннарын истэ, очуос бортон ойутан киирэн барда. Тимир дьигискен атаҕынан тиҥилэхтээн кэбиспитигэр тыымпы күөл саҕаны тырыта үктэтте көлүө күөл саҕаны көҥүтэ тэбистердэ. Сымара таастар сыыллан сыҕыраҥнастылар, күүрбэ таастар көөрөттө көөрөттө көтөҕүллүннүлэр. Кус баһа баһынна, хороҥ ото тоһунна, талаҕы далбыт аарыйбыта татаар омук кыргыттара буолан дьаарбаһа хааллылар. Эмэҕи эмти көтүппүтэ эмэн эмээхситтэр буолан энэлиһэ хааллылар. Күннүктээх сири көтөн ааһан истилэр, хонуктаах сири куоһара түһэн истилэр. Махтаныахха Эрикка. Эдик Егоров Чэмириллэмээчик диэн олоҥхонтон толордо. Вот. Быһа бааччы тойугунан саҕалаата. Тойугун мен саныахпар үчүгэй куоластаах оҕо эбиккин. Бастаан үчүгэй баатык аҕалаабытын, онтон бу билигин бу кылгас бириэмэҕэ ыксаатын быһыылаах. Тойуккар дьэ дьиэрэтэн, тардан, өссө наҕылыччы кылгас гынан баран чаҕылхайдык оҥорбутун үгүс буолар, өссө үчүгэй буолуо этэ. Ааҕын даҕаны наһаа куһаҕана суох. Онон бэрт сэргэх толорууну иһиттибит. Эдьиг эҕэрдэлиибин мин эйигин. Махтал. Бу Эрик диэн толороргун хаҥа иһиттим, хаҥа көрдүм. Уонна олоҥхо ыһыаҕар кытта иликкин быһалаах дии, ыччат олоҥхотугар. Оҕолорго кыттар этим. Бу хаҥа көрдүм, аха, онон Чэмэриллэ Чээчик диэн дьэ бэрт эриэккэс хаҥа олоҥхону дьэ бу мин иһиттим. Арааһа аныгы киһи айбыт олоҥхото. Ох, ити Хүрбэһис үйэ түөлбэм олоҥхоһута суруйан хаалларбыт. Ээ, суруйан хаалларбыт, аха. Дьэ, сүрдээх интэриэһинэй бу бэйэҥ түөлбэҥ олоҥхоһутун маннык дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэ сылдьарыҥ олус кэрэхсэбиллээх, үтүө дьыала буолар. Уонна да бу кылгас кэм иһигэр дьэ били олоҥхону хайдах этэргин баҕар биир-икки уобараһы эмиэ инник арыйан көрдөрө охсубутуҥ эбитэ буоллар, ити кэпсээҥҥэр болҕомтону ууруоххун наада эбит. Аха, бу оннуттан кырдьык туойууһуккун аха үчүгэй баа хайда кылыһахтар иһиллэллэр. Онон ити тойуккун эмиэ сэргээтим. Махтал. Evet, молодец. Үтүө киэһэнэн Сахам сирин олохтоохторо быһа эфирга эһиги көрөҕүт Олоҥхо баатыл күрэһи. Салгыы барабыт, биһиги көрсүөххэйиҥ үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын Марфа Аммосованы. Кини Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгиттэн төрүттээх, 5 сааһыттан олоҥхолуур эбит. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна ускуустуба институтун үлэһитэ, уһуйааччытынан Саха Республикатын культуратын туйгуна, Российскай Федерация иитии-үөрэтии кыһатын бочуоттаах үлэһитэ Айталина Николаевна Верховцева буолар. Аахпыт айымньылара күн эрэли сылгы уола Дыырай бухатыыр, Дьырыбына Дьырылыатта Кулан Кыртай бухатыыр, Марфа Муҥха олоҥхото Куйуур олоҥхото, Өрөспүүбүлүкэтээҕи олоҥхо ыһыаҕын кыайыылааҕа, улуустааҕы олоҥхо ыһыахтарын кыттыылааҕа буолар. Олоҥхо мин олоҕум аргыһа буолар. Олоҥхолуун алтыһаммын элбэх билиини чугас доҕоттору ылбытым диэн бэлиэтээн этэр. Николай Иванович Степанов Ноорой күн эрэл олоҥхотуттан быһа тардыы. Былыргы дьылым былдьаһыктаах быдан мындаатыгар урукку дьылым охсуһуулаах одун уорҕатыгар эргэтээҕи дьылым этэһиилээх эрэгиэр киинигэр босхо бастаах бокуйар сүһүөхтээх бороҥ урааҥхай бу орто туруу бараан ийэ дойдуга биллэ тэниэ илигинэ сир Сибиирийэ хотун буоллаҕына сири иһит түгэҕин саҕаттан тараҕанан тараадыйан ааттаах байҕалтахтанан бусхааттаах байҕал муннуктанан ичигэс байҕал эҥэрдэнэн Той буор дугуйданан, быйаҥ буор быыһыктанан, кыһыл кумах кыбытыыланан, хара кумах хаймыыланан, үрүҥ кумах үүдээһиннэнэн, талыы талба таһааланан, араҕа сиргэ ардайданан, үрүлүйэк сүү турар үрүҥ тунаҕынан үөдьүйэн, сирийэ хотун барахсан, ситэн силигилээн, аарыгыран айгыстан, анаан-минээн айыллыбыт эбитэ үһү. Дьэ тибээлээх үтүө дойдуга ким хайа олорор үйэбитий диэммин эргитэр бата баттаан эргиччи көрөн турбутум. Дьэ доҕоор, көр буҥа диэки ортоку ороҥ ортотунан дугуммут орто туруу дойду дуолан олоро түспүт быһыылаах. Кини диэтэх киһини дьубараан сэбэрэтин көрдөххө илэ бэйэтинэн сабаҕалаатахха бысталаабыт баллыр курдук быыппастыгас быччыҥнара да хастаабыт хардаҕас курдук халыҥ мөҥүрүйэн харылардаах суллаабыт дүлүҥ курдук сон дьон да сотолоох. Алта булас холобурдаах да буурай сарыннаах, үс булас холобурдаах, биэкээр бииллээх, күүстээх көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах, баабыйга майгылаах, бухатыырга моһуоннаах киһи буолла. Бу киһи буоллаҕына аҕа сүрэх баһыгар аарык буолан иһиллэр албан дьаһах аата тоҕус сүрэх баһыгар хобу буолан чугдаарар соон дьаһах сураҕа орто дойду орулуур уохтааҕа күн улууһун күрүлүүр күүстээҕэ күннүк усталаах көс туоралаах көдьүгэ маҥанаттаах күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр диэн эбит. Бу бухатыыр киһи биирдээх ырдаҕыттан биэбэйдэһэн үөскээбит, иккилээх ырдаҕыттан ээрэһэн иитиллибит, сыдьаай кэрэ ньуурудаах үөмэр-чүөмэр үктээбит, өгүрүк-төгүрүк көрбүт, сырайдаах үчүгэй сыралыма куо диэн кыыс оҕо балыстаах эбит. Ити курдук иккиэйэҕин биир үтүө күн убайдаах бас амтаннаах ыһыһаан көйүөр кымынан көмөйдөрүн чөллөртүлэр, саамал кымынан санааларын сататтылар. Итиэннэ утуйуохха дуу дии санаан эр киһи бэйэтэ муннун тыаһа муустаах урахтыһын курдук муутуу буччугунаата, таныытын тыаһа таастаах урахтыһын курдук таннартарчыгынаата. Онтон балта барахсан буоллаҕына дьахтар киһи быһыытынан ону-маны иҥэн-тоҥон ыраастаан сууйан-сотон иһитин хомуоһун хомуйан, киискэ кистэнэн саарбаҕа саһан буобураҕа сууланан, утуйан нуурайан быраахтаата. Түлүк түүн саҕана кыыс оҕо баттатан, кикиниэн-хакыныйан туойакаан тойугун туойан, иэкээн этиитин этэн, эрэйдэнэн иэдэйэн бараахтаата. Айбын убайдатар убайым этэ хаҥар иҥэресит араҕа халлааныттан дьэ солуур түгэҕин тиэрэ тардан кэспит курдук халлааным кытарда. өлүксүйдэ. Онтон кутум сүрүм куайан куттанан угуннум. Диэн кыыс оҕо барахсан ытыы соҥуу сытта. Итиччэни истэн баран убайа киһи хатан уҥуоҕа хабырыттар кыырда суон уҥуоҕа дуордайда. Ол кэнниттэн кини бэйэлээх киһи үгэ хоһоон тылынан үөҕэ хомуруйа сытта. Кини сүгүн сынньаппакка сыбыс-сымыйанын суос сиикэйинэн ытыы соҥуу сытаҕын доо. Көр мин диэтэх киһиэхэ үө дойдуттан өҥөйүөхтэрэ суоҕу. Аллараа дойдуттан аҥабыллыахтара суоҕу. Иирэ кутура сытыма диэн убай киһи быһыытынан мөҕөн дьаҕарыйан кэбистэ, кыыс оҕоннукунун диэбиттии кириэн утуйан хаалла. Но. Марфаттан опыттаах бу ыччат олоҥхоһутта буолар диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Ол курдук кини хастаҕаны олоҥхону толорорун биһиги оҕо сааһыттан билэбит, көрөбүт, сыаналыыбыт, сэргиибит. Оттон Марфа сэһэнин бу сир олоҥхоҕо барытыгар сир-дойду хоһуйуллуутуттан хаҕаланар, ол онтон хаҕалаата, холобур, олоҕурбут ньыманы кини ону учуоттаан диэн этиэхпин баҕарабын. Ол кэнниттэн кини бухатыыр хоһуйуутугар, онтон балыс хоһуйуутугар киирдэ. Онтон дьэ бу икки ырыаны, икки уобараһы олох чаҕылхайдык уонна олоҥхону толордо диэн этиэххэ наада. Уоннаттан кини ис хоһоонун билэн олорон толорор, ол иһин бу дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр даҕаны олох итэҕэтиилээхтик харахтарыгар ойуулаан көрбүт буолуохтаахтар диэн мин үрдүк сыананы биэрэбин. Махтал. Петр Максимович. Марпа Муся ырыатын тойугун мин ыраата сүүрбэччэ сыл иһиттим буолуо. Диэтэххэ, бу Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүгэр ити эппиттэрин курдук Айталина Николаевна Верховцева диэн үрдээх үлэһит киһи баар. Кырачаан олоҥхоһуттар диэн онно олох детсад оҕолоро сыллата куонкурус уонна фестиваль оҥороллор. Үрдээх үчүгэй. Онтон дьэ иитиллэн үөрэтиллэн таххыбыт бу Муся. Үрдээх үчүгэйдик толордо диэн мин кыттыһабын. Уонна бу тойукка иэйэн-куойан толорбутун хайдах эрэ дьоҥҥо эһэргээ тиийдэ буолуо дии саныыбын. Уонна 2007 сыллаахха Киргизияҕа Манас Ордо сылдьаммын онно оҕолор толорбут тойуктарын санаан кэллим. Онон үчүгэйдик хаҕалаатын дии саныыбын. Онон эйиэхэ барытыгар ситиһиини баҕарабын. Махтал буоллун. Сүбэ санаатын иһиттибит уонна салгыы кыттааччыбытын кытта билсиэххэйиҥ. Салгыы биһиэхэ кэлэр Егор Никифоров ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн төрүттээх, кини толору сааһа 26. Кини орто оскуола история уонна обществознание учуутала буолар. Олоҥхоннон үһүлүйбүтэ олох аҕыйах сыл буолбут 2023 сыллаахха Муҥха олоҥхотугар, 2024 сыллаахха Куйуур олоҥхото уонна Олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэлэригэр кыттыбыт Егору олоҥхо олоҥхоҕо Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна Василина Баланова такайар. Ынта Никита Никита Семенович Александров көл буурай олоҥхотуттан быһа тарды. Дьэ, доҕоор, итии халгын халгый дэлигирэс тыал тыалырда итиир былыттар илбиэкээтилэр биир самыырдар ыһыахтаатылар. Ол буолан тохтуурун кытта аан дойду алын эҥэйэтигэр аҕыс салаалаах аар кудук маһынан араа өттүгэр хатыҥ ньыыраайы тардыалыспыт талах иирэ иэдигиспит бөлөх ойуур бөлүөхпүт солкун уоҕа сибэкки соһо таппыт курдук сулбуруччу үүнэн тупсубут эбитэ. Ол онно көрүлбүтэ от-мас иччитэ орой-буурай уол кыыс мунньустубут эбит, сир-дойду иччитэ сиэрэй-буурай оҕонньор эмээхсин ситиэлэспит эбит. Ол иннилэригэр өйдөөн-дьүүллээн көрөн кэбиспитэ, элиэн сэбэһэ тутуурдаах, иэдьигийдээх, иһит көтөҕүүлээх, илгэлээх табаҕайдаах иэйэхсит хотуттар иэнигиспиттэр эбит. Ат сылгы көнтөстөөх, сулара тутуурдаах, ас үрдүн аһаабыт, ааннаах тылын кэпсэппит, алгыстаах олоҕу олорбут Айыыһыт хотуттар айылҕа оҕонньоттор мунньустубуттар эбит. Олору толоругар ат көнтөһө тутуурдаах аҕыйа барбыт хааннаах эмээхсин дьахтар иннилэригэр киирэн сиэллээх хамыйаҕынан түөрэх кэбиһэр төлкө быраҕар киһи быһыытынан алаас сыһыы аҥаарыгар аар саламаны тиирэн улуу сыһыы ортотугар чороон айаҕы чохчолоон дьону сэргэнин мунньан Кэтит сыһыы иэнигэр киэҥ кэрбэни анньан кэлиэҥ айаҕы кэккэлэтэн кэскиллээх кэпсэл буоллун диэн ырыа ыллаан тойук туойан эрэр этэ. Күннүкитин күстээҕи көрбурай бухатыр Этэр тылбын иһит, үтүө тылбын өйдөө. Энники Дойду араҕас буолугар арҕас гынан түһэн охталыйар күҥҥэр орто дойду Ойуулаах отугар уорҕаҕынан нууруллан оройгунан түһэн оҕо буолар күҥҥэр эйигин кытары биир сыллааҕы уордаах дьөгөй тойон диэн 999 тоҕой сэлэтигэр чоллуччу тардыллан тохтон чуоҕуйан Тылларыйан үөскэбит дьоллоох улуу ат кулунуттан биир кулуну анабыта аҕыс сыл буолла. Биги эйиэхэ бу көнтөстөөх суулары аҕаллыбыт маны. Диэн баран эмээхсин дьахтар илиитин иһинэн кини диэки илгэн кэбистэ. Махтал. Дьэ бу Егор Никифоровы Амма улууһуттан төрүттээх диэтилэр. Ол эрээри бу Дьокуускай куораттан төрүттээх ыччат буолар. Бу аҕыйах ыллаахха диэри сахалыы хаҥарбат киһи эбит. Уонна дьэ бу сахатыйан, бу өбүгэлэрин, ити төрүттэрин дойдуларыгар баран сахатыйан, аны бу Үөһээ Бүлүү олоҥхоһутун бу толорон иһитиннэрдэ. Онон дьэ сүрдээх дьикти кэрэхсэбиллээх түгэн үүннэ. Бу манна үксүн Ото тыа сириттэн төрүттээх оҕолор, ыччаттар бу кэлэн олороллор. Онтон бу дьэ куорат ыччата сахатыйан, сахаҕа тардыһан, сүрдээх үчүгэйдик бу олоҥхону толордо, туойда уонна бу оттон бэйэтин бу өбүгэлэрин дойдутун олоҥхотун биһиэхэ толорон иһитиннэрдэ. Уонна отто бу аҕыйах ыллаахтан бу олоҥхолоон эрэр. Быйыл Нерюнгрига буолбут олоҥхо ыһыаҕар эмиэ үчүгэй баҕайытык кыттыбыта. Дьэ уонна отто Егорга ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Егор, оттон эн олоҥхоҕо хайдах сыстыбыккын, кэлбиккин бу күрэх инниттэн билэбит, биһиги кырдьык киһи кэрэхсиир. Оттон аҕыйах сыл эрэ бу толорбут диэтэххэ, бу билигин толоро ыччат олоҥхоһуттар ортолоруттан хаалсыбаккын диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Сэһэнин наһаа үчүгэйдик тэптэрэн эттин, аны туран ураты баҕайы матыыбы иһиттибит. Онтон ити мин сүбэлээн этиэхпин баҕарабын, холобур, олоҥхону бу кылгас кэмҥэ эһиэхэ кэрчик биэрэллэр, ол онно кылгатыыга, холобур, бу сир-дойду хоһуйуллуутун, онтон ханнык эрэ уобараһы, онтон эмиэ сэһэнин, онтон эмиэ ханнык эрэ уобараһы киллэрэн толорбутун эбитэ буоллар, өссө толору олоҥхону истиэ этибит дии саныыбын. Аты Егорга ситиһиини баҕарабыт, маладьыас, эн барытын кыайыан диэн эрэнэбит. Махтал. Дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит. Салгыы студияҕа ыҥырабыт Сандаара Слепцованы. Кини Амма улууһуттан төрүттээх Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун устудьуона буолар. Сэттэ сааһыттан олоҥхону үөрэтэр. Иллэҥ кэмигэр уруһуйдуурун, ыллыырын сөбүлүүр. Аахпыт олоҥхолоро Ала Булкун, Кыыс Ньургустай Куо, Дыырай Бэргэн, Кыыс Дэбэлийэ. Сандаара олоххо тумус туттар этиитэ иннин хоту баран истиэн. Салгыы Алаҥхаҕа ыйыллыбыт айаас алаттаах Ала Булкун олоҥхоттон быһа тардыыны көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Тимофей Васильевич Захаров Чээби ала булкум олоҥхотуттан быһа тардыы. Былыргы дьылы мындаатыгара, урукку дьыл уорҕатыгара, ааспыт дьыл арҕаатыгара, нөҥүө дьыл түмүгэрэ, чиэрэс дьыл тимэҕэр, үс түһүү түгүлдөйдү үрүт көбүөтүгэр, үрдүк мындаатыгара үктэллэнэн үөскээбит, туйгун туруу дьаҕылдойду ньургуннаах сулар ньууругар тугуйдаан торолуйбут, аҕыс иилээх саҕалаах аан дойдутун алтан туон хонуутугар адаҕыйан айыллыбыт уолугар чубурҕаннаах үрдүк эмиэ эмээхсиннээх буолуо үһү. Бу курдук үрдүк үтүө киһи биир сарсыарда эрдэ уһуктан тиийэн кэллэ. Таһырдьаасынан тахсан көрө биэрбитэ, кэбиһиилээх от саахара үллэ сытарын көрөн, киирэ охсон көрөн ыйыппакка, тэбэн көрөн тэһиппэккэ, дьиэтигэр тахсан муустаах муора муннуга дьиэ буолуктаах, дьиэ буурҕааннаах, буор хайа тэллэҕэ дьаарбаҥнаах, Оччулуун чуоҕураттаах, чуллаан-чуллаан бухатыыры көрсөн, барар киһили майгыланна, тэйэр киһили чинчилэннэ, ыраатар киһили быһаарынна. Тойон иннитигэр субу курдук диэн тыл этэ саҥа саҥара турар. Күнэ бүгүн былыргы тойон бухатыыр тобулбут тоҕус тоҕойдоох дорҕон айана суолун тобуллар күнүм буолла Саха киһи төрдө сандал бай тойон оччугуй кыһа айталын кону үйэҕэ сылдьар үөлэнэх үтүө доҕор көрдө боробун диир. Айаа сыла атын үрдүк мындаатыгыр дьымбаачы олорон кэбистэ. Өрө тардан тэһиннээтэ, быһа биэрин кымньыылаата. Арҕаа халлаан алын кырыытын диэки оодул курдук ойутта, күөдүл курдук көтө тутурда. Дьэ сир бөҕө сиксиллэр сиигэр тиийдэ, дойду бөҕө буккуллар муннугар тиийдэ. Арҕаа диэкиттэн дьон саҥата ньамалаһара эрдии тэһитиҥир. Бу көрбүтэ 60-70 киһи баһылайгыраан көстөр. Бу оҥочоҕолорун иһэр дьоннор быһыыта, дьэ оҥочолоох дьон диэкиттэн быһыыта, туолката суох тойук туойар, сатала суох саҥа саҥарар, абааһы дьахтары киһи саҥата холлугуруур силлигириир. Элэмэн, тэлэмэн, иҥинэл таҥынал иэҕэй уоҕай, Нуунай даанай баабый баабый оҕолор. Арытадайду ачуна ала булкуна бухатыр аяннан кэллэ. Эрди тағаны эли қара уолаттар тардалан берин Корамаһы тағаны кубалаң маңан уолаттар. Hey! Оҥочоһобун даҕаны куйбаҥнатар даҕаны буолайаҕыт нойоттор да нойоттор диир. Эрдит элик хара уолаттары куурҕачы тартылар, куормаһат кубалаҥ маҥан уолаттары субуручу туттулар. Дьэ, доҕоро, чахчы кырдьык хара-хара хатыллыбытын тухары көрбөтөх үтүө дойдутугар тиийэр. Ол тиийэн сандал баайтон оҕонньортон көрдөһүүтүн ылынан соҕурууҥу диэки соһо турҕас хайына өрө сүүрдэн тахсан тимир суор дии утуйан оҥторо сытарын уһугуннарын дьэ охсуһуу бөҕө улахана буолла, кыргыһыы бөҕө кытаанаҕа буолла, дьэ иирби бөҕө элбэҕэ барда. Ол дойду соҕуруу тыатын кумаардаах кулун кутуруун курдук түҥтэн үктээтилэр. Оччо охсуһуу тухары абааһы бухатыыр ыалдьар дикатын билбэт киһибит. Киһи охсон көрдө сутурга хоппут. Эбэ сылдьан атаҕа хоппут. Тэбиһи киһибит ыалдьар этикатын билэн иннитин оччулаан-чучулаан ыҥырбыта, кэлиэн икки ардыгар тимир суурдуу киһини көтөхтө да сиргэ тэтэрдистэ. Ордунан быһатардан. Тэбиһи киһибит суон тыына сойдо, сырдык бэйэтэ хараарда, өлөр киһили өллө. Онно сандал баай төөн оҕонньоро Айталыын Куо субу курдук диэн уоһу хорйор уолу көтөмтөр саҥа саҥарар. Туһаннах тойонум итэҕэллээх эрим бу дойдуга киһилэҕүнэ күрэ дьаманы хан көҥдөй маска угаргар эйиэхэ ойох барым кэриэтэ ойда буякам оҕолор диир. Петр Максимович. Сандара, Сандара Слепцова биир дойдулааҕын ол аатырбыт Илин эҥэр бүтүн Саха сирин оскуолата буолбут Чээбий улахан олоҥхотуттан толордо. Атын да атын олоҥхолору толору үөрүйэх киһи курдуккун. Мин көрдөхпүнэ тойуктарын сиппиттэр, хоппуттар, киһи сэргиир, бэйэн да майгын аһаҕас, элэккэй курдук. Онон буллаҕына бу олоҥхону мин үрдээх үчүгэйдик ылынным. Дьиэрэтэн, тардан, омсолоох даҕаны биһирэмнээх да буолларгын үчүгэй баатык толордун, аахтын киириитин. Онон дьэ Сандаара махтал, үчүгэй өссө ситиһиини баҕарабын. Кырдьык үрдээх сэргэх толорууну иһиттибит. Бу олоҥхону үчүгэй баайтык дьоһуннаахтык толордуҥ. Ити үс уобараһы наһаа үчүгэйдик арыйан, туойан иһитиннэрдиҥ уонна ити этэр манераҕын эмиэ ити эһэргээтим. Хайда эрэ ураты соҕус, хайдах эрэ маннык аммалыы туох матыыптар аммалар маннык хаҥалара иҥэлэрэ киирэн ылар. Аха, онон үрдээҕин кэрэхсээтим уонна ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Санааларын иһиттибит, махтанабыт, онна салгыы Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан Национальнай үҥкүү театрын артыыстарын көрүөххэйиҥ. Былыр, бүгүн, кэлин алтан көмүһү ыллатар Күндүл ювелирнай хампаанньа. Тото Чоко шоколад, клубника уонна сибэкки тапталы, махталы биллэрэр истиҥ бэлэхтэр. Дьокуускай куорат олохтоохтор уонна ыалдьыттара Красильников аатынан уулусса 16 нүмердээх дьиэтигэр эт-үүт диэн саха бэйэ аһын лааппыта арылынна. Бүлүү, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Чурапчы, Таатта улуустарын этэ, Горнай ас Таатта баайаҕа үүттэрэ, СХПК Чурапчы арыыта халбаһыылара, Өлүөхүмэ сыыра, Ньидьили собото, Таймалыыр уомуля, Сунтаар Татыына бичиэнньэлэрэ туортара, араас улуус полуфабрикаттара, Амма Нам улуустарын мүөттэрэ удамыр сыанаҕа атыыга бааллар. Красильников аатынан уулусса 16 нүмердээх дьиэтигэр эт-үүт саха бэйэһин лааппытыгар күннэтэ күүтэбит. Арт алгыс. Бэчээт эйгэтигэр эн эрэллээх көмөлөһөөччү. Уонтан тахса сыл арт алгыс үрдүк хаачыстыбалаах оҥоһуктарынан дьону үөрдэр. Хас биирдии сакааһы тапталынан алгыһынан тиһэҕэр тиэрдэбит. Эһиги идеяҕытын олоххо киллэрэбит. Арталгыс, эн айар аартыккар аргыс. Эксклюзивные шелковые платки Алага. Былыргы дьылым былдьаһыктааҕын быдан анараа өттүгэр урукку дьылым охсуһуулааҕын улаҕаа өттүгэр ойон тахсар күннээх охсон баранар мастаах уолан угут тууруулаах орто туруу дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Үтүө киһэнэн Сахам сирин олохтоохторо быһа эфирга Олоҥхо баатылы төрдүс төгүлүн ыытыллар күрэҕи көрө олороҕут. Салҕыы барыаххайын кыттааччыбытын кытары билсиһиннэрэбин. Никита Аянитов Олоҥхо баатыл үһүс төгүлүн кыттыылааҕа буолар. Кини Үөһээ Бүлүү Балаҕан Балаҕаннаах нэһилиэгиттэн төрүттээх. Никита ХИФУ устудьуона үс сааһыттан олоҥхо тылын кэрэтин, күүһүн үөрэтэр, чинчийэр, иҥэринэр. Улахан ситиһиитинэн 2019 сыллаахха олоҥхо ыһыаҕар оҕолорго кылаан кыайыылаах ааты ылбыта. Ийэ олоҥхоһут Кирилл Никифоров Лөкөчөөн хабыр кирсиилээх хабытта бэргэн олоҥхотуттан бэрт кылгас быһа тардан тардыы. Былыргы дьылым былдьаһыктааҕын саҕана урукку үйэм охсуһуулаах уорҕатыгар күндэл маҥан күннээх ымайбытынан быган тахсар сырдык ыраас ыйдаах, саккыраан түһэр самыырдаах итии куйаас тыыннаах, эрэл ыраас салгыннаах улаҕата унаара көстүбэт улуу күөн хочолорун туорааммын ахсааны биллибэт алаастарын ааһыталаан, бу маннык ытык эбэ хотуҥҥа туойар туонатыгар килбэйэр кинигэри киирэммин, улуу ньуурун уу харахпынан ууран тутан көөртүм, маннык эбит доҕоттор. Аан дойдум дьонноро аҕыс үөтү хары ааҕан сиппэтэх аламай элбэх алаастардаах, туруу бараан дойдум дьонноро тоҕус үөтү хору токкоолоһун көрбөтөх толомунан бон толооннордоох, тоҕус көс туоралаах, 30 көс усталаах, Акаары тэбэ хотун диэн сарсыардааҥы тахсар күн саһарҕатыгар эбэрэһэ долгун түһэрэн күөх мүһүрүнэн күөгэйэн мэндээрэн кубарыйан аскыйан аатыран аарыгыран сытар эбит. Бу маннык улуу тумул уһун урсунугар киҥкиниир киэн иэнигэр тоҕус томторун чөкчөр саалыгар балаҕаннаах дьиэ саҕа булан багдаллан тураммын көмүс тэрбэс харахпынан дьүөрэлээн көөртүм маннык эбит доҕоттоор. Илин диэки өттүн иҥнэхпинэн көөртүм алтаһа алаалаах аарыма аар хатыҥа үүнэн үөскээн турар эбит. Бу улуу хатыҥа үөһээ үрдүк айыыларбыт орто дойдуга алгыс этэ түстэхтэринэ хон сынньанан хонон өрөөн аастыннар диэн айылҕабыт барахсан анаан-минээн айбыт аар хатыҥа буолар эбит. Соҕуруу өттүн үөрдэ-дьүөрбэ харахпынан өтөрү-батары көөртүм, сиэги дьаҕалдайдыттан ситимнэнэн туһахтанан, арыынан аллаһатара сөкүөх оттоох алыс киэҥ-куоҥ, арыылаах диэн алаас күннүк сиртэн күдээрийэн, омурҕаннаах сиртэн тунаарыйан аатыран аарыгыран сытар эбит. Бу маннык улуу алааһы аатырдан, кыталык кыылым кыҥкыначчы ыллыы-ыллыы кынатын түүтэ кыптыый буутун курдук кылбайа элэйээр диэри көтөн кытылын уһугун булбатах туруйа көтөрүн лоҥкуначчы туойа-туойа 99 хонук устата көтөн тоойун уһугун булбатах. Аан дойдуга сир-уот барахсан ананан-минэн айыллан үөскүүр эбит да буолар эбит диэммин сөҕүү диэни сөхтүм, Эри диэни бэккиһээтим. Уманнык улуу далай уһун урсунугар киҥкиниир киэҥ иэнигэр туох көтөрү сүүрэр тохтоон торолуйан төрөөт ууһаан аһара эбит диэммин уҥуоргу саҕаҕын одуулаан көртүм халҕаһа курдук хааһыланан чөккөөкү үөрэ чөмөхтөспүт анды үөрэ устубут көҕүн үөрэ мустан устубуттар эриэн түөс элбээбит хаҥалас хааһа ханыыласпыт хоҥор хаастар холбоспуттар кытары кыталык кылбыт кыттыспыт Быатын эттэххэ, санаа тиийбэтинэн көрүлүү көччүйэ эбэ хотун киҥкиниир киэҥ кэлитигэр уста сылдьаллар эбит. Билбиччэ барытын билиэххэ диэммин халыҥ тыатын халыҥ сиһин диэки хаалдьыктаах бэйэм хайыһан көөртүм. Бугул-таҕыл саҕа иэннэрдээх үрэхтэригэр силээннэригэр эргэнэ хара тыатыгар лааҥкы ойуурун баһыгар тайах табыталбыттарынан көҥүлүнэн көччүйэн үөскээбит, эһэтэ бүрүтэригэр дьээ сырсыбыттар, саарбата саала сатайан үөскээбит, бэс тыатыгар бэлэр кыл эмэнээктээбит, тииҥэ тилийэ сүүрбүт, кырынааһа солоннута ыһан кээспит курдук кытара кылбыһа сырсыбыттар. Бу маннык балысхан баайдаах кэхтибэт кэрэ бэйэлээх орто туруу бараан дойдуну дорҕоон дьаҥсал ырыабынан хоһуйбутум маннык эбит тоҕот. Охтон бороммот мостарда Уолан бүппэт уулардаах Уостубат уйгулаах быстыбат быйаҥнаах Орто тууру дойдуну үөрдүк айылар Ар айылҕабыт барахсан дьон сэргэ олох суйдун диэн ууру төрөттүн диэн үс саха үөскэттин түөрт саханы төрөттүн диэн Ынан минэн ойдаҕа буолуоҕа. Дьэ, Никита, бу Олоҥхо Баатыл билигин кыттыылаахтарыттааҕар хаамай опыттаах кыттааччы буолаҕын. Дьэ, дьаныһан туран кытта сылдьарын олус хайҕабыллаах диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Мин эн оскуолаҕа үөрэнэ сырыттаххына 2019 сыллаахха эн кылаан кыайыылаах олоҥхо ыһыаҕар буолбуккар эмиэ дьүүллүүр сүбэҕэ баар этим. Ол кэми уонна бу билигин толоро олороргун тэҥнээн көрдүм. Ол тэҥнээн көрүүбүнэн бу сыл аайы бу маннык күрэхтэр баар буоланнар, ону таһынан олоҥхо толоруутун эмиэ күрэхтэрэ баар буоланнар, олоҥхо ыһыаҕа баар буолан, эн сылын ахсын толоруун, чочуллан уонна оттон тупсан иһэр диэн бэлиэтиэххэ наада. Мин ордук сэргээн иһиттим эн сэһэҥҥин, бу кылгас кэмҥэ толорбуккар олус тэптэрэн, олох ис хоһоонун өйдөөҥҥүн дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэртин. Онтон тойуккар биир эрэ тойугу киллэрдин, эн буллаҕына дьиҥэр маастарыстыбан үрдүк, хас эмэт уобараһа эмиэ холбообутун эбитэ буоллар ордук буолуо этэ диэн сыанабыллыыбын. Никита үһүс кыттыын дьулуурдаах киһибиккин. Эп, онон ити эппиттэригэр кыттыһабын. Холобур, мин манна көрдөхпүнэ, иһиттэхпинэ, холобур, Нарыйаана бастаан толорбут киһи быһыытынан хайдах эрэ килбик этэ. Долгуйар этэ, Марпа өйүлээх, куойулаах тойугу тойбута. Сандары сэргэх, биһи сэргэхсийэ түспүппүт. Онтон Никита буоллаҕына бу олоҥхону толороругар оннук киһи энергия ылар, сүр эр киһи, уол оҕо, ити бухатыырдар тойуктарын киһи тугу эрэ маннык ылыахтаах олоҥхоттон. Ол ону эн таба тайанан эрэр эбиккин уонна сүбэ быһыытынан бу куолаһан баар. Өссө үлэлиэххин наада уонна сүбэ быһыытынан бу педагог бар, бэйэм билэҕин, Никандр Прокопьевич Тимофеевы көрсөҥҥүн, өссө тойуккун оҥорорун өтө буоллар, дьэ чахчы үчүгэй буолуо этэ. Бары үчүгэй баар. Махтанабын. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтанабыт. Салгыы алтыс нүөмэрдээх кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Кини олоҥхо миигин өбүгэлэрбин кытта сибээстиир ураты күүстээх. Олоҥхону аахтахпына дьиҥ саха буоларбынан эппинэн-хааммынан билэбин, ураты эйгэҕэ куустарабын диир. Кини аата Полина Горохова. Биһигин ыйаабыт сирэ күөҕүнэн сууламмыт хатыҥнардаах уйгу сирэ Уус Алдан улууһа. Полина Агики устудьуона олоҥхо күрэстэригэр оҕо сааһыттан кыттар. Былатыан Алексеевич Ойуунускай Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотуттан Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо быһа тардыыта. Аҕыс илэх саҕалах атаннах мөҥүөннээх аниядайды анананайыллан үөскэбитэ үден үйэн көрүдөхпүөт. Былыргы былдьаһыктаах дьылларым быралыйар быраман мындаатыгар, урукку охсуһуулаах дьылларым уларыйар улаҕа өттүгэр, алдьархайдаах ааспыт дьылларым аҥаарыйар анараа таһаатыгар, орто туруу дойду 35 биис ууһа ол буолуус диэн иннинэн сирэйдээххэ, ичээн эттээххэ, икки атахтаахха иһиллэ илигинэ. Баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, үктээтэххэ өҕүлдьүйбэт үрдүк мындаалаах, кэбиэлээтэххэ кэйбэлдьийбэт кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик бэйэкэлээх, аан ийэ дайды диэн ананан айыллан, ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Маннык бэйэкэлээх мааны мандарыдаах түһэрбэккэ эттэххэ 40 көс төгүрүмтэлээх, омуннаабакка эттэххэ 30 көс туоралаах, кири-куру киллэрбэтэх киэҥ кыладыкы эбэ хотуҥҥа Үс саха төрдүн үөскэтэргэ ыйыллыбыт төрт саха төрдүн төрөтөргө төлкөлөммүт саха саарын тойон сабыйа баай хотун икки баһаатаҕа биллибэт барҕа баайданан байан-тайан олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр диэтэх дьон таҥас бүтэй талбанарын тамана сандаарбыт, эт бүтэй эттэр эриэккэс силиитэ дьалкыйан көстүбүт, сардаҥалаах халлаантан саппаҕырыа диэннэр саарбаҕа саһыаран үөскэппит, килбиэннээх халлаантан киртийиэ диэннэр киискэ кистээн ииппит. Чаҕыл күлүм курдук чараас-чараастык чапчылыйбыт, мичил күлүм курдук миигэс-миигэстик мичилийбит, өркөн төлөн курдук өгүрүк-төгүрүк көрбүт, долгун курдук субуруйар тоҕус былас суһуохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах, туйаарыма куо кыыстарын үс сылы мэлдьи үс биис үтүөлэрэ үҥүү бата сүктэллээхтэрэ ойох ылан бараары ол сиргэ үс сылы мэлдьи үмүөрүһэн түмсүбүттэр эбит. Дьэ, ол курдук доҕоттоор биир үтүө күн буруо быыһыттан уот ортотуттан үс хос тимир килиэ куйахтаах тимир нагнаһын сэлээппэлээх соҕотох харахтаах уот уһутаакы обургу адаҥкыс гына түһэн баран Туналҕаннаах ньуурдаах туйаарыма куо кыыскытын көрүөхтэн көрө сүөргү көмүс бүөбэйгэтин сарсыҥҥы халлааным сардаҥата тахсыыта Таҥара табатын курдук таҥыннаран намылытаҥҥыт, сир симэҕин курдук симээн сөнньөлүтэҥҥит, туналытан чэмэлитэн туттаран көрөөрүҥ эрэ, диэн күлэ-күлэ өттүгүн таһына умса холоруктуу турбута үһү. Онуоха туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарма Куо барахсан бар дьонун иннигэр тахсан сүгүрүс гынна, икки хараҕын уута уруускай чөмчүүк курдук мөлбөрүс гына түстэ да, хаманнык диэн ырыалаах буола турда. Кимнээх буоламмын киэҥ эрикистэн кии оҥоруой Сүрэҕим долгуйдаҕа, кутум сүрүм хамсаатаҕа. Алабаран дьэм бука бары бырастыы диэтэ. Полина хайдары киһи хонолтолох панотаннан тэннэ да буоллар оттон бу Ньургун Боотур олоҥхоттон истииппит үчүгэй уонна оттон ити тойугуҥ тойуккун сөбүлээтим куолаһыҥ баар кылыһахтаах эбиккин уонна отто ити биир образкын хайдах эрэ туойан иһитиннэрбитиҥ эбитэ буоллар ити хайдах эрэ били тылынан эттиҥ дии итиҥҥэ эмиэ били туохпун көрдөрүөҥ этэ буоллаҕа дии холобура уонна оттон бастаан хаҕалыырга ити тойугунан киирдиҥ онуттан били үгэс буолбут ойуулааһынтан тута хаҕалаабытыҥ эбитэ буоллар дуу ити диэммин ити ханаатым ол гынан баран оттон кэрэхсээн иһиттим. Полина Айталина Ахметовна эппитигэр сөбүлэһэбин. Бу иһиги билигин этапкыт, холобур, олоҕурбут ньыманан толоруу этаба буола турар дии. Ол иһин бэйэтэ олоҥхо толоруу быраабылардаах буолар. Ол быраабылата холобур, олоҥхоһут аан бастаан сэһэниттэн, сирин дойдутун хоһуйутуттан аҕалыр. Ол холобур тутуһуллубата эһиги толоруугутугар тойуктан хаҕалаатыгыт. Аны туран ити сэһэнэ хорох ардытыгар олоҥхо тэтиминэн барбакка, хайдах эрэ литературнай өттүтүгэр барар курдуккун. Хадары ити икки буккуспута хадара биллэр киһи истэ олорон, олорон образкар киирэҕин, хас биирдии образкын өйдүүгүн, кини тубу характерын, туох диэн этиэн баҕарбытын. Аны туран, ту биһиги эмиэ олоҥхону кытта сибээстээх дьоннор манна кэлэн дьүүллүүр сүбэҕэ олорор буоллахпыт дии. Өрүү этээччилэр, биһиги, мин бэйэм холобур толорооччу да буолабын, чинчийээччи даҕаны, онно толорору, толорорбор мин учууталым Уус Алдантан эмиэ төрүттээх Верина Кентьевна Троева хаһан даҕаны хотторбут ырыанан, ытыыр ырыанан олоҥхону түмүктээбэт баҕайыта диэн һэп. Ол иһин ити миэхэ олох өйбөр-санаабар олох киирэн хаалбыт. Ол иһин инникитин Полина холобур толороргор хаһан даҕаны ытыырынан, хотто, бу бухатыыр хотторбут ырыатынан хаһан даҕаны уонна табааһы ырыатынан түмүктээбэт буол диэн эйиэхэ сүбэлээн этиэхпин баҕарабын. Олус кэрэ көстүүлээххин, олоҥхо Туйаарыма Куотун курдуккун бэйэн, онон бу олоҥхо күрэхтэригэр өрүү кыттар буол, бу олоҥхо баатыл буолбакка, республикаҕа биһиэхэ элбэх ыччат олоҥхо түһүлгэлэрэ бааллар, олоҥхо ыһыаҕа да буоллун, муҥха олоҥхото даҕаны буоллун, куйуур даҕаны олоҥхото буоллун, ол онно кыттаҥҥын эн бэйэн маастарыстыбаҕын чочуйуоххун уонна тупсарыаххын сөп. Полина эйиэхэ инникитин ситиһиини баҕарабын. Сүбэлэр санааларын иһиттибит, салгыы кыттааччыбытын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Айтал Винокуров Олоҥхо Баатыл күрэскэ иккис төгүлүн кыттар эбит. Кини Горнай улууһун Кировскайдааҕы сынньалаҥ киинин үлэһитэ, олоҥхоннон уон сааһыттан дьарыктанар. Муҥха олоҥхото, куйаар олоҥхото, олоҥхо дойдутун оҕото, олоҥхо ыһыаҕын олоҥхоҕо күрэхтэрин хас да төгүллээх кыттыылааҕа буолар. Кини сөбүлүүр дьарыга кинигэ ааҕыы, айар үлэннэн умсугуйуу буолар. Былыргы дьыл былдьаһыктаах мындаатыгар урукку дьыл охсуулаах уорҕатыгар эргэтээҕи дьыла тиһиилээх үйэтигэр икки саха иитиллэ илигинэ, үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ сир ийэ дойду буолан ситэн сир ийэдийбит эбит. Ыллыы турар чыычаахтаах эбит, көтө турар күөрэгэйдээх эбит, кэрээбэт кэҕэлээх эбит, өрөөбөт өтөннөөх эбит, дайа турар татыйыктаах эбит, кыталык кэлэн кыҥкыначчы ыллаан ааһар кырдаллардаах эбит. Дьэ манна буоллаҕына кимнээх олороллор эбитий диэн тыын хаайар тыҥа баттыыр буоллахха сүүтүк чуоҕур сүөлээх тый барбыт сылгылаах сүҥкэн эрэли тойон оҕонньор айыын албар эмээхсин үөһэ өттүгэр олохтоох үүт таас бэйэлээх үкэр куйаас тыыннаах үрүҥ айыы тойон бу дьону үөһэ дойдуттан атааран түһэрдэҕэ. Кини сүөһүнү үөскэттин диэн били дьоннор буоллаҕына үс оҕоломмуттар эбит. Улахан уоллара күүстээх уохтаах күн халлаан күлүүһүттэн тутуһан үөскээбит Күн эрили диэн эбит. Тимири балталаабыт курдук бараа хараабыл чыҥнаах эриликэй харахтардаах киһи киэни килбиэннээҕэ, бухатыырга булааннаах уол оҕо дьунааһа буолар эбит. Дьэ онтон оччугуйдара муннуларын бүөлэрэ оҕо-оҕо курдук оҕо дохсун диэн эбит. Ол кэнниттэн ол кэннэ тонолуппакка туох эбитий диэн одуулаатахха одууга кыыстара Кыыс Модунтай диэн ааттаах эбит. Дьэ, бу үс оҕолоох оҕонньордоох эмээхсин үөрэ-көтө олордохторуна, үөһэттэн арҕааттан итир былыт үөскээн баарта хотуттан соҕурууттан хоҥор былыт кулахаан кээлтэ курулас тыаллар түһэн барбыттара саарыы-саарыы самыыр тохтуу-тохтуу толон түһэн баарта акаара хаар бултайдаан түһэ турдаҕа. Дьэ, Орулуос курдук, тимири балталаабыт курдук, харыадьымал мохсоҕол кэлэн собу курдук диэн ырыалаах тойуктаах буола турда. Артаалы артатайа мин аҕалар күннэрили Тустар бэйэҕэр туналҕаннык ньуургар доруобуйа буоллунай Тимир дьиэрсин убайыгым мэйиэхэҕэ илдьи тыытта кэлэн миэхэ сорук боллур уол буоллун диэтэ Чэ бараргын барбаккын этэ тарт Айан киһитин ахсатыма, суол киһитин тутума, эрэй чэпчэки эрдэҕинэ этэ тарт, диэтэ. Дьону итинник тылы биһи киһибит хаһан да истибэтэх буолан, кычыкылана-кычыкылана кыйыттан кэллэ кыырбыт омунугар чараас сэринэн хайыта ыстана сыыста, хараҕыттан хатан уота саккыраата киин мас курдук кэдэччи тартарда, хатыҥ мас курдук ханарыйан хантайда, хаһыытыы-хаһыытыы ньир муостаах саатын харбаан ылла да, хобу курдук диэн саҥалаан ылаах тыылла-хабылла турбута эбитэ үһү. Дьоо-бу аллара дойду аттыктара ытыгыстан ардахтарын көтөр былыт көлдьүнэ Күрөлөнөрдөҕүн тонуктаах эрдэххинэ сиргин булуй. Түн сырылаах, түлэх улуҥах өйдөппөккөлөрдө диэйэҕэ. Диэн баран кирис быатын кулгаах таагар диэр тардан баран ыһыктан кэбистэҕэ. Дьол кэнниттэн айыыһыттар аргыстаан алгыс кирис салганан үс хос көрбүөһүннээх бүтэй тирии кынаттаах көкө буурайатын эрийэ баттаабыта түөрт туйахтан сүллэритин сүлгүөрдээн салларытын дапсыырдаан тоҕус хонуктаах добун холорук тута батыһан аҕыс хонуктаах холорук силлиэ сирдиттэн айаннаан айгыраан хотугу куодалаах халлаан түгээн диэки киирэн бардаҕа. Дьэ ол кэнниттэн буоллаҕына, били мохсоҕол кыылбыт кыыс Үс модунта үөс батааскы биэрбэккэ, үрүҥ хараҕын өрө көрдөрбөккө, быччаччы кэлгиэн харбаан ылаат, алама хойдоон абааһы көтөн күпсүйэ турбута эбитэ үһү. Дьэ ону биһиги эбит буоллаҕына, айыыһыттар аргыстаан алгыс кири салҕанан, абааһы дойдутугар айанныы турда. Дьэ, итик тиийэн туран, күн эрили бухатыыр, субу курдук диэн ырыалаах-тойуктаах буолла. Күстэх уохтах күннэр элэ элэ дьөммүнэн кэлэн турабын Биэс тарбахпар билкилиҥитэй, уон тарбахпар умньаныҥыта. Дьэ ол кэнниттэн буолла балык миинин курдук бадык-будук сырдыктаах буспатах бочоох курдук барык-сорук дойду аллараа күөнүгэр охсуон ордоо тустулар хапсыһыы хапсыһан харбыаластылар охсуһуу гиэнэ муннааҕа буолла хааннаах бадастарынан хардарсыбытынан киирэн бардылар тимир тимиргэ түбэстэ бии биигэ уолдьаста оһол кыыһа онно манна оҥолуйда илбис кыаҥа илийдэ ириэнэх сири тэпсилиннэ аҕыс кэрэхтээх аан ийэ дойду матыйахтаах курдук долгуйдьуйда үөгүлүү үөгүлүү түһүстүлэр онтон туран буллаҕына аллараа дойду ааттаахтара таастан тайанар дьон буоллар тииттэн тирэнэр дьон буоллулар Дьэ, алдьархай бөҕөнөн амадыйбыт аллараа дойду бааларын биһиги дьоммут өлөрөн-өһөрөн өрөгөйдөөтүлэр. Дьэ, үрдүк үөрүү буолбут саарын ыһыах ыллыбыт, сиэллээх кымыс иһиллибит мааны кырдаларыгар кыталыктар сыгыстылар кыҥкынаһаллаатылар. Омоллоон олоҕо Дьөргөстөй ыһыаҕа диэн манна буолбут эбитэ үһү. Сөп. Айтал олоҥхонон дьарыктаммытын ыраатта. Көрөбүт, истэбит. Кыттыбыккар буоллаҕына махтал буоллум. Бу уон сааһыттан саҕалаан дьарыктаммыт киһи. Мин көрдөхпүнэ бу үгэс диэни хайдах тутуһалларый диэн баар бу балаһыанньабытыгар. Онон бу олоҥхоҕо киириитин үчүгэй баатык кэпсээтин, утары көрөн туран, оллонноон олорон уонна бу дьоруойдарын омсолоох да биһирэмнээх да дьоруойдаргын тып-тап курдук бу бириэмэҕин аттараҥҥын оҥорбут эбиккин. Уонна түмүктээн кээстин оннук олоҥхо бүтэһигэ эмиэ оннук курдук, хаҕалыныта эмиэ оннук курдук. Онон үгэһи тутустун дии саныыбын, толоруун сэргэх, хас да тойгу кылгас-кылгас толорон ыллын. Онон буллаҕына бу уус тыллаах диэн дьэ кырдьык маннык төһө баара толоруоххун сөп быстаҕын оттоон дии уус тыл диэн маннык ону мин эйигин хайхыыбын айтал бэт салхыы өссө дьарыктаан уһатан кэҥэтэн ханнык баҕарар түһэлгэ толоруоххун сөп Уонна үчүгэйэ диэн бу көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ биирдэ да хараххын симпэккээн искэр туора маннык көрдөөх көрдүөстээх баар курдук эптээ. Оннук моменнар эмиэ ойонхо баар буоллахтара. Куруутун ытыы саҥа олоруохпут да дар. Онтон эмиэ бу кыайан хотоон үчүгэй баайытык ситэрэн-хоторон кээстин. Махтал. Дьэ, Айтал Дьүүллүүр сүбэҕэ махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа аһаҕас эфиригэр Олоҥхо Баатыл үтүмэн үгүс үөрүүнү билэхтиир үтүө-мааны түһүлгэтин көрөҕүт, истэҕит. Бу биэриигэ биһиги кыттааччыларбытын тыыннаах доҕуһуолунан киэргэтэллэр Добун этнофольклорнай бөлөх кыттааччылара оҕолоро. Оҕолоро. Бу унньуктаах уһун күммүтүн эһиги сээркээн сэһэнинэн, кылыһахтаах ырыанан бу эйгэни иилэ саҕалаан ылбыт буолуохтааххыт. Күндү көрөөччүлэр, ыраатымаҥ, биһиги билигин кылгас угуйукка барабыт. Күндү көрөөччүлэр, эһиги Олоҥхо Баатыл аһаҕас эфирин тута хоһуйуу түһүлгэтин көрөҕүт, истэҕит, сэҥээрэҕит. Василина мин иттэн кылгас ыйытыылаахпын. Бу биһиги өбүгэлэрбититтэн быста-быста хитиннэнэн, туман быыһыгар ситимин сүтэрбэккэ, Бу олоҥхо уонна хомус курдук биһиги байбыт бу күн бүгүнүгэр дылы тиийэн кэллэ. Олоҥхо уонна хомус тыаһа алыптаах тыаһа инники кэлэр кэмнэргэ сайдыытын эн хайдах көрөҕүнүй? Аха, Стас махтанабын бу ыйытыккар, оннуттан тус бэйэм хомус үөрэтээччитэ, бэйэм тардар киһи быһыытынан этиэхпин баарабын. Билигин хас биирдии ыалга хомус баарыттан мин олуһун диэн үөрэбин. Ол эбэтэр бу уһуйааннарга хомуска үөрэнэннэр кып-кыра быычыкаайык оҕолоох, үстээх, түөртээх оҕолор хомуска тардыһалларын, сэҥээрэллэрин истэммин олуһун диэн үөрэбин. Онтон биһиги кэлэр кэнчээрибит бу буоллаҕа дии. Ол иһин бу биһиги саастыылаахтар бары умсугуйан туран үлэлээн-хамнаан бу олоҥхо, тойук, ырыа, хомус дорҕооно кэлэр кэнчээри чаппытыгар кутулларын туһугар үлэлэһиэхтээхпит дии саныыбын күүстээхтик. Самый сөп. Билигин буллаҕына санатан этэрэбит буллахха бүгүҥҥү биэриигэ 10 кыттааччы илин-кэлин түсүһэ сылдьар, бу биэриигэ ким да туораабат кэлэр түһүмэхтэртэн бу биһиги кыттааччыларбытыттан биир киһи көҕүрээн сыйыллан иһиэҕэ. Ол курдук салгыы айаннаан иһэбит, билигини кыттааччыбытын билиһиннэрэбит Уйгулан Гоголев. Кини Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһун Кутана нэһилиэгиттэн төрүттээх. Толору сааһа 18. Уйгулан алын сүһүөх кылааска үөрэнэ сылдьан олоҥхолоон саҕалаабыт. Иитээччитэ Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Мария Павловна Афанасьева буолар. Уйгулаан аахпыт үөрэппит олоҥхолоро Дороҕостой Бэргэн, Алтан араҕас аттаах Айталыына кыыс бухатыыр уонна Үрүҥ Өлүйэн. Эдэр киһи олоҥхо дойдутун оҕотобун, олоҥхо ыһыаҕын кыттыылааҕа. Уйгулаан иллэҥ кэмигэр спордунан, ордук волейболунан уонна мас тардыһыытынан дьарыктанар. Итиэннэ Кыталык үҥкүү народнай ансаамбыл үҥкүүһүтэ буолар. Көрүөххэйиҥ. Афанасий Порядин Үрүҥ Өдүйэн. Бу аанньа дойду килээр киинигэр, тунадыйар ортотугар эргичиэр киинигэр баара эбитэ үһү, аҥаардыы эркинэ аҕуһуоннуу саһааннаах айдаҥ уорук аан балаҕан дьиэ. Бу маннык бээлээх көй киин көмүс ыйа аҕыс уорҕалаах айдаҥ уорук аан алаһа анабыллаах аҕата, тоҕуһуон тулуурдаах туруу бараан тойоно кимий диэтэххэ, үрдүк тиити үрдүнэн көтөр өлөссүүгэ миинэр үүт маҥан аттаах үс айыы куобалтылаах үрүҥ үөдүйээн диэн үөмэн тиийбэт үрдүк ааттаах, быраҕан тиийбэт быдан сурахтаах киһи эбит. Бу киһи буоллаҕына үс айыы куобалыстарынаан алаас сыһыыны күрдьэн кээспит, араҕас маҥан остуолларыгар кыдамаатыр дьахсаҕа кыһыл көмүс бииккэлэринэн хаана суох халыҥ хаһаанан хаччы кэбиһэн, тымыра суох суон саалынан бохсуу ууран, көмөрү уҥуоҕунан тиистэрин саайан, көйүү кымыһынан көхсүлэрин анньан, саамал кыһымынан санааларын саататан, түөт бээлэрэ чордуон курдук, аҕыйах бээлэрэ аҕуһуон курдук ньир-бааччы кэпсэтэн, күр-бааччы көстөн, үөрэн-көтөн, оонньоон-күлэн олорбуттар үһү. Ол кэлин өттүгэр үрүҥ үөдүйээн са Сиһин этэ сиситтэ, холун этэ хойунна, буутун этэ буста, күүстээх санааланна, омуннаах өстөннө, одурууннаах майгыланна, киирэр кэмэлдьилэннэ, кыыһырар кырдьыктанна. Ол кэннэ сарсыарда аар-саарга ааттаах ырыатыгар ыллыыр ыаһахтанна, киэһэ борук-сорук тойгун туойардамахтанна. Өмөрүн түһэллэри боллыр Аллары дойдуттун. Ажары бистэри адарын тахсаллары боллыр хайдах курдук арайдарун ахсан уодьуганнарын тардын ыйыаҕы күн күдэни оҥорор Диир эбитэ үһү. Бу киһи туойар тойгун дорҕооно уораһайа дуораһын иһиллибитигэр өндөл маан халлаантан тоҕус туйгун дорҕооттор тоҕус күннүк сиртэн чуҥнан көрөн дьулайан баран төннөн таҕыстылар. Аҕыс дьаалаах аллараа дойдуттан аллыр-баллыр сырайдаах, аҥаардыы харахтаах, аан күдэн тыыннаах, алдьатыылаах санаалаах адьарай аймахтара ааттаан тахсаннар, аҕыс күннүк сиртэн анааран чарапчыланан баран, санаалара саллан, куйахалар күүрэн, эттэрэ салаһан, түбүйэ барааннарыгар төннөн түҥкүнээн түстүлэр. Аны буоллаҕына үрүҥ үөдүйээн түүһээн көрөн түүлүнэн биллэ, биттэнэн көрөн битинэн биллэ, санаан көрөн санаатынан таайда. Аан дойду атамаана буоллаҕым, улуу дойду улахана буоллаҕым, үс Сибиир тойоно буоллаҕым, диэтэ. Ол кэннэ Аҕыс сиилээх саҕалаах Ааньа дойдутугар айанната турда. Ол барбытын кэннэ үс айыы куобалыстара үөрэн-көтөн оонньоон-күлэн олороннор, биир сарсыарда улахан аҕастара солко нуолур суһуохтаах нуура нусха дьаарбайа сырыттаҕына, киҥкиниир киэҥ халлаан киэбэ хамсаата, кэмэлдьитэ кубулуйда, арыҕа халлаан анныттан хагдаҥа тириитин тиэрэ таппыт курдук най хара былыттар кынньан тахсан кэллэр. Ол кэлин өттүгэр арҕаа диэкиттэн сатабыла суох саҥа саҥарбыт эбитэ үһү. Уйгулаан дьэ бу эдэр толорооччугун ыччат сааскар дьэ киирбиккин, онон эн бу толоруугун олус хайҕаатым уонна биһирээтим. Олоҥхо баатылга баскы кыттын да Уйгулаан? Аха, бастакы кыттыын. То Мария Павловна Афанасьеваҕа дьарыктаммытын биллэр, Хунтаартан төрүттээххин, тойугун олус кылыһахтаах, уобараскын арыйаҕын. Оттон мин сүбэм диэн бу күрэхтэргэ сылын аайы кыттан, фестиваль фестивалларга кыттаҥҥын, олоҥхо ыһыахтарыгар кыттаҥҥын, өссө даҕаны бу толорор маастарыстыбаҕын, ото уобарастаргын арыйыыгар өссө үлэлэһиэххин наада диэн сүбэлиибин. Оннуттан бу олоҥхо баатылга эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Уйгулаан толоруутун иһиттибит. Сунтаартан кэлэн кытта сылдьар. Сунтаар миигин ыҥырар диэн баар. Икки тыһыынча алта сыллаах олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Үрдээҕи сүүрдүктэрийбиттэрэ. Онно кыттыбытым. Сунтаартан, Сунтаартан ыраах буоллаҕа дии. Кэлэн, хоронон кэлэн кыттыбыккар махтал буоллун. Ити эппиттэри кыттыһабын. Олоҥхо киириитин толордун. Тойугун барыта орун оннугар. Бу олоҥхону быраҕыма. Тыыллан хабыллан таххан иһиэҕин. Махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэр, дьүүллүүр сүбэ сыанабылын, санаатын иһиттибит. Санатын этэр эбит буоллахха, бүгүҥҥү күрэхтэн кыттааччыларбыт ким даҕаны туоруо суоҕа. Ол эбэтэр кэлэр биэриилэргэ бу дьүүллүүр сүбэ бүгүҥҥү сыанабыла учуоттаныаҕа. Кэлэр биэрииттэн биһиги кыттааччыларбыт сыымайданан сыыйыллан иһиэхтэрэ. Сөп, дьэ доҕоттор, салгыы барыаххайын. Биһиги кэлэр кыттааччыбыт Мария Борисова диэн Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгиттэн төрүттээх баай тыллаах, хомоҕой хоһоонноох норуот тылынан уус-уран айымньытын оҕо сааһыттан сэргиир, 14 сааһыттан олоҥхону толорор ХИФУ устудьуона, уһуйааччытынан Сардаана Константиновна Жакипова буолар. Юрий Борисов баһырҕастаах аттаах Баабый Баатыр олоҥхоттон быһа тардыы. Былыргы дьыл быһылааннаах мындаатыгар урукку хонук охсуһуулаах ортотугар огдолойбут кэмим отойон ыраа өттүгэр ойон тахсар аалыы көмүс сардаҥалаах аламай маҥан күннээх, ойоҕолоон сүүрэр тэргэн ыйдаах, кэхтэн баранар мастаах, күөх ойуурдаах, уолан баранар уулаах улуулардаах, аҕыс иилээх саҥалаах атааннаах мөҥүөннээх, алҕаркаан тэтигэркээн аан ийэ дойду тииҥ тилэҕин саҕаттан үөскээн, үөдүйэн кэҥээн тэнийэн, үүнэн-сайдан, көҕөрөн-наҕаран, чэчирээн чэлгийэн турар эбит доҕоттоор. Ол тунаа маҥан томтордор үрүт өттүлэриттэн күн сирин сирэйэ көрдөххө, айыы аймаҕын улууһа аалыы көмүс киинигэр аҕыс салаалаах ача күөҕүттэллэхтээх, сэттэ салаалаах сиэбик тоот көбүөрдээх, үс салаалаах үгэр күөх үктэллээх, күн киитин иэхситэлэ кырдьык эргиллибит сылгы сөһөг дьөһөг ойо көстө бааччы уйаламмыт, аан лахчын хотун иччилээх, аҕыс салаалаах аал луук мас силигилии үүнэн чэчирээн, сир ийэ килбиэр киинигэр сириэ диэн турар эбит доҕоттоор. Өр Уулатан кыырай дьэҥкэ халлааны кыырыылаах лаба бынан тоҕо үүнэн таҕыстахпына үө дойду аттахтара үөрэллэрэ биллибэт. Телебири оонньообут аҕыс ыйын суол ааһар сэттээхтик суоларыллар үчүгэйкээн бэйэлээх күн күөрэлэр күөр алааска саха омук ууһа буолбут Дархан Тойон оҕонньор далбар хотун эмээхсин саха омук аатын ааттатан суон суонар суонар оонньоон халыҥ солон мохсуо бырахсан кии киэнэ кэрэмэһэ буолан ыал киэнэ ытыга буолан олорбуттар эбит үһү. Күннээх күөнэх саастарыгар кыыстаах уолу төрөтөн санаалара сиппит дьоллоро сүр үрдээбит. Күөрэгэйдээн куо кыыстара барахсан 16-тын туоларын саҕана үтүөт киһи бөҕө кэлэн көрдөөн көрбүттэр, онуоха буоллаҕына Дархан тойон аҕата сытыаруттан сыаналаан баран туруорутун толкуйдаан баран субу курдук диэн саҥалаах буолбут. Кырдьаҕаһы баалаамаҥ да, саастааҕы саҥарымаҥ да, сарсыҥҥы күн сарыалыгар саамал кымыстахтаах саха ыһыаҕын ыһыахпыт, ыһыах оонньууларыгар кыайбыт-хоппут күүстээх-уохтаах киһиэхэ кыыһым таххыам диэн тылын биэрдэ диэбит. Дьэ, сарсыҥҥы күн сарыалыгар саамал кумустахтаах саха улуу ыһыаҕын ыспыттар. Ыһыах оонньууларыгар күтүөт буолуон баҕараах дьон күрэс былдьаспыттар. Ырыаһыт бэрдэ ыллаан ырааппыт тойуксут туйгунан тойуктаан дьоллоһуппут, олоҥхоһут бэрдэ олоҥхолоон оҥолуйбут. Дьэ, ол сырыттахтарына хараҥа хотугу халлаантан хара сүдү улахан холорук быал баараҕай таһаалаах балаҕан дьиэтин диэки бииргэ субурус гынан баар буола түспүт. Тирии тиэрбэс харахтарын өйдөөн-дьүүлээн көрбүттэрэ, уот уоппут уот урдаан обургу абааһы уола буолуохсут субу курдук диэн кэлэн хахаара турда. Эр дьыала өртөдөйүн оҕолор дархан ини тойон оҕонньор далбар хотун ини эмээхсиэн тус бэйэҕитигэр тоҥ күөҥүтүгэр тоҥ хороҥнуун дорообо буоллун Күөргэйдэһэн куо кыыскытын кийиит ылаары бу кэлэн турабын биэрдэргит да ылыаҕым, биэрбитэргит да ылыаҕым, аҕала тардаҥ, аҕала тардаҥ диир. Онуоха буоллаҕына Дархан тойон оҕонньор уҥан төһө тыһа сыһа-сыһа айыы дьоно көмүскээҥ даа, көхсүттэн күнүстээх күн дьына абырааҥ даа диир. Абааһы уола буолуохсут күөрэгэйдээн куо барахсыны баттаҕыттан сулбу тардан ылбыт даҕаны хараҥа хотугу халлаан диэки илдьэ бара турбут. Дьэ сарсыныгар күөрэгэйдээн куобайа айыы киһитэ аһыныгас санаалаах күн киһитэ көмүскэс майгылаах айысхаан бухатыыр хайа хара баар баай тыатыттан кэлэн абааһы уола күүс өттүнэн күтүөттээн барбыт сураҕын истэн балтын төннөрөр баҕалаах аал уотун иччититтэн субу курдук диэн көрдөһө олордо. Так, Марияҕа махтаныахха. Айтайын Ахметовна. Марияттан бу быйылгыттан ыччат түһүлгэтигэр кыттан эрэр, бу иннинэ оҕолорго кыттар этэ, уонна бу сырыыга оттон наһаа үчүгэйдик бу олоҥхону иһин үчүгэй баайтык толорон истиҥ диэн ити кэннигэр кэннитигэр долгуйдуҥ быһыылаах. Уонна үчүгэй баайтык бэлэмнэнэн, бу таҥаһыҥ хабыҥ олох киһи кэрэхсии көрөр, уонна ити кэпсиир, туойар да ньымаҕын ити кэрэхсээтим. Уонна туох диэхпиний, бу олоҥхо геройдара бары туойаллар. Бары маннык тылынан этии олох олох кып-кылгас буоллаҕына биирдэ били тылынан этиэххэ сөп, онтон иһин уһун буоллаҕына туойа сатыахха наада диэн этэбин. Уонна оттон бу Кэбээйи Мастаах түөлбэтиттэн төрүттээх үрдээх үчүгэй олоҥхоһуттар олорон ааспыттара. Кинилэр олоҥхолоро ити сорохтороттон хурукка-бичиккэ тиһиллэн кинигэ буолан тахсыбыттара. Онуттан кэлин сыыйа-баайа ол олоҥхолору эмиэ ааҕар, үөрэтэр. Бу оттон дьиҥэр иһин оҕоҕо анаммыт олоҥхо буоллаҕа дии бу Юрий Борисов. Онтон дьэ эн ситэн-хотон, сайдан бу улахан дьон били бэйэҥ түөлбэҥ олоҥхотун өрө тутан, таһааран иһэриҥ буоллар диэн уонна оттон эһиил Кэбээйигэ олоҥхо ыһыаҕар дьэ өссө тупсан, үчүгэй баҕайытык сайдан ис диэн этэбин. Мариетта олоҥхо быйыл олоҥхо ыһыаҕа хүрбэ алта сылга олоҥхо ыһыаҕа Кэбээйигэ буолар, онтон сылдьар эбиккин. Сэһэнтэн саҕалаатын ити икки персонажтаргын, дьоруойдаргын эн тылынан эттин. Бахайаатар даҕаны тойугунан буолуохтаах. Оннуттан мин сүбэлиэм этэ Марияҕа холобур Юрий Борисов толоруулара билигин интернет даҕаны иһитимнэригэр бааллар. Юра Борисовтан бэйэтин даҕаны кытта көрсөн мин ханыахпар сүбэ-ама ылыахха сөп буолуо дии саныыбын. Холобур, эн бэйэн эмиэ ХИФУга үөрэнэҕин, Юра Борисов эмиэ ХИФУга үлэлиирин билэбит. Биһиги киниттэн сүбэ-ама ыларын эбитэ буоллар ордук буолуо. Кини толоруутугар ордук ити сэһэнигэр даҕаны уонна тойуктарыгар даҕаны олус уратылаахтык толорорунан мин сыаналыыбын Юраны. Ол кини курдук холобур толорбутун эбитэ буоллар олус ордук буолуо этэ. Хэп Марияҕа ситиһиини баҕарабын, олоҥхо ыһыаҕар дылы өссө чочуллан таҕыс диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Күндү көрөөччүлэр, огдолуйбат оҥоһуулаах Олоҥхо Баатыл түһүлгэтин көрө-истэ олороҕут. Быйылгы кыттааччыларбыт бука бары ырыаларын-тойуктарын иһиттибит. Билигин дьүүллүүр сүбэ түмүктүүр сыанабылын таһаарар кэмигэр Виталий Ачиров Субудай Айыы Арчылаан уола Кирдьаат олорууларыгар тиэтэйбит ырыаны көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Тиэтэйиҥ, дьоннору күллэриҥ, кэтэйиҥ, дьоннору кэлэтиҥ, дьылҕаҕыллар сыгылбатаххын, өйдүөҥ буортулан эрэ бараҥҥын, тугу абыраҥҥын өрө бараҥҥын, халлааҥҥы сүгэлэнэҥҥин, эдэр өйгөр эрэнэҥҥин, эрэй эрэннэринэн биллин. Хайа да буруйтан, эрийэн буруйан, тахсым хайан да мин, будулуйан, ыраах хатыйан, доо бэйэҕин балыйан, олох диэн олус Кэтэҕэ да тарпат дьолтон маппата баҕатыттан Тиэтэйээхтиир сир үрдүгэр ханна тиэрдэр ыксаалын Таптата сатааҥын кылыйаҕын балыйа сатааҥын тамньыйаҕын Балама тайанньыт аттааҕы дьалаҕай хоноһу манылааҕы Сиэбини ханарыгар куттаҕа мэлдьи кураанах Хаамана киэптэрэ биэрэҥнээр киһи киһитэ киниэн саарбах Олох диэн олус уустук айан. Омунун бэрт нохоо. Тиэтэйэн дьону күллэриэн, тиэтэйэн дьону кэлэтиэн. Уйбаан диэн киһи да киһи, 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 Уйбаан диэн киһи да киһи. Мин диэн киһи да киһи. Уйбаан диэн киһи да киһи, Уйбаан диэн киһи да киһи, Уйбаан диэн киһи да киһи, Уйбаан диэн. Уйбаан диэн киһи да киһи, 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 Уйбаан диэн киһи да киһи. Мин диэн киһи да киһи, э? Былыр, бүгүн, кэлин алтан көмүһү ыллатар күндүл ювелирнай хампаанньа. Тото Чоко шоколад, клубника уонна сибэкки. Тапталы, махталы биллэрэр истиҥ бэлэхтэр. Дьокуускай куорат олохтоохтор уонна ыалдьыттара Красильников аатынан уулусса 16 түмэрдээх дьиэтигэр эт-үүт диэн саха бэйэ аһын лааппыта арылынна. Бүлүү, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Чурапчы, Таатта улуустарын этэ, Горнай ас Таатта баайаҕа үүттэрэ, СХПК Чурапчы арыыта халбаһыылара, Өлүөхүмэ сыыра, Ньидьили собото, Таймалыыр уомуля, Сунтаар Татыына бичиэнньэлэрэ туортара, араас улуус полуфабрикаттара, Амма Нам улуустарын мүөттэрэ удамыр сыанаҕа атыыга бааллар. Красильников аатынан уулусса 16 түмэрдээх дьиэтигэр эт-үүт саха бэйэ лааппытыгар күннэтэ күүтэбит. Арт алгыс. Бэчээт эйгэтигэр эн эрэллээх көмөлөһөөччү. Уонтан тахса сыл арт алгыс үрдүк хаачыстыбалаах оҥоһуктарынан дьону үөрдэр. Хас биирдии сакааһы тапталынан алгыһынан тиһэҕэр тиэрдэбит. Эһиги идеяҕытын олоххо киллэрэбит. Арт алгыс эн айар аартыккар аргыс. Эксклюзивные шелковые платки Алага. Күндү көрөөччүлэр эһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания Олоҥхо Батл үтүмэн үгүс үөрүүнү бэлэхтиир үтүө-мааны түһүлгэтигэр уон араас улуустан бастыҥ олоҥхону толорор ыччаттар сээркээн сэһэннэрин, кылыһахтаах куоластарын истэ, сэҥээрэ олорор буолуохтааххыт диэн бигэ эрэллээхпит. Ол курдук биһиги кыттааччыларбыт сыанабылларын билиһиннэрэбитин көҥүллээҥ. Нарыйа Шамаева, Бүлүү улууһа, 74 баллаах. Эрик Егоров, Хаҥалас улууһуттан 99 баллаах. Муся Марфа Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, 120 баллаах. Амма улууһуттан Егор Никифоров 103 баллаах. Амма улууһуттан Сандаара Слепцова 113 баллаах. Никита Аянитов Үөһээ Бүлүү улууһуттан 115 баллаах. Полина Горохова Уйгу сирэ Уус Алдан улууһа 101 баллаах. Айтал Винокуров Горнай улууһуттан 118 баллаах. Уйгулан Гоголев Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһуттан 99 баллаах. Уонна Кэбээйи улууһуттан Мария Борисова 96 баалы ылары ситистэ. Дьэ курдук дьүүллүүр сүбэ сыанабылын көрдүбүт, иһиттибит. Быйылгы бу бүгүҥҥү түһүлгэҕэ биһиги кыттааччыларбыт олоҥхону олоҕурбут ньыманан ыллаан-туойан, кэпсээн-ипсээн аһардан билиһиннэрбит эбит буоллахтарына, кэлэр түһүмэххэ биһиги биэриибит, күрэхпит арыый уустугуран тута хоһуйууга биһиги кыттааччыларбыт эрбии тииһин курдук, иирэ талах курдук илин кэлин түсүөхтэрэ. Онон кэлэр неделяҕа өрөбүлгэ Олоҥхо баатылга көрсүөхпүт кыттааччыларбытын өйөҥ уонна аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Былыргы дьылым былдьаһыктааҕын быдан анараа өттүгэр урукку дьылым охсуһуулааҕын улаҕа өттүгэр ойон тахсар күннээх охсон баранар мастаах уолан угут тууруулаах орто туруу дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү.